tahun baru di negeri tanpa suara. Tahun baru tersungkur menangis di depan pintu rumahku. Wajahnya memar, dihajar petasan dan prasangka. Tubuhnya limbung, dicekoki bersloki-sloki resolusi basi. Bibirnya pucat tertutup rapat dari matanya yang nyaris buta. Berjatuhan kata-kata, tolong, tolong, hak asasi manusia, demokrasi, keadilan telah hilang, diculik dari almanakku. Tapi kata jadi apa? Tanpa nurani dan suara. Sementara keran-keran kekuasaan meluapkan drama-drama tanpa logika. Telah bertahun-tahun lalu, kata-kata tak lagi gemuruh. Ia jatuh sakit karena terlalu sering dibantai dan dibungkam. Orang-orang menyeret mayatnya pagi ini bersama kisah-kisah serta puisi yang bergelimpangan dan membusuk di kerongkonganmu.